Hai pherang tong tini khe sinaro neramis baimani tangkha samung tang tonglai nono phunukgano. Mongolbar simi neramis chamani. Hwnkhe tini khe chwng neramis bainai tei hwnkhe yang songwi tonglai dula dula khe. Mai khe baire songo tabuk nono ang phunukgano. Nok puila simi paithak jora ani video no naidi samani. Iko yang mangso sunai suo yang, yang korok khlai. Hasing rok, piyaj rok wngkho. Yang ni kaya kwlai tongma khe putar pidip khe. Muktwi ni. Hasing mukingo tok bahan rwnani. Hasing mukingo tok bahan rwnai. Phabo tok bai, phabo tok bai. Tei yang kobai khe. Ayang baira hinkhe mai song tongo. Mo khe tok bahan. Hwnkhe tabuk nono a seri tongma phunukgano. Iko yang hwnkhe a seri tongo. Iko a serbai ako hwnkhe mokhe tok bahan mangso chaya miju. Amo hwnkhe oro hwnkhe godok. Oro godok kubui tongo nono phunukgano. Iko abo mungno naikhe ang tabuk. Wngkha no a kari serpigano. Kaisa a ri rwphika hwnkhe oro hwnkhe muya godok, muya tongo hwnkhe wngkha tongo kangrong, alu, mosom ri rwkha hwnkhe oro a paikhe manna oro ri rwkha tini kisa rwkha hwnkhe tini kisa mwsa moso bo tongnai dosomi ba hwnkhe mongolbar simi neramis se chao. Hwnkhe uansuk tini se chwng dosomi khaio. Hwnkhe miya rok khlaiya ta, hwnkhe miya to khichuri charwkha. Hwnkhe mo tabuk, mo tabuk serjaknai ang ani samung khaigwna. Mo mungsani ani samung khainai ta. Tabuk papor serna bagwi thok khulok tongo. Tok bahan bahai khe kisa khulok phunukgadi. Omo ya masi jala thaisingno. Tabuk mori takhai hwnkhe. Da. Bahai wngkha naikhe tok bahan. Mo mungkha paikha na. Mo serbai khe. Godok rok songpai bai jani. Wngkha la bokong no. Tak songkha. Tamo wngkha songbai khe aswk wngwi sinai ta. Mwsai ma kha tini kisa. Bini tini dance norok nugwi manano. Nono phunukgano. Nok puila simi paithak jora naikhe nuglak bo mwsamani. Tak papor, papor tabuk, papor sena bagwi. Guri aro wngkor gari. Abo huina gari risi ribai karaino.